Mũnini wa President ũla nĩ Kithure Kindiki nĩwaendeea na kũvũthĩĩsya ndongoi sya ũlei, aiweta kana siendee na kũvoa kelele ite na kĩndũ kĩtethya mwene nthĩ. Aineenea kauntinĩ, kana Kindiki aineenea kauntinĩ ya Meru, nĩwaweta kana mwene nthĩ we eendeea, kana mwene nthĩ na kana we ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2027 akaetetea na maendeeo ala wĩkĩte, o ũndũ ũmwe na kwĩthĩwa aithokea ene nthĩ isionĩ syoo, kĩndũ kĩla ndongoi itaaĩka. Onesmus Kyalo nũkũelesya maũvoo asu. Mimi nawauliza. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩwaendeea na kũkũnĩa maleve silikalĩ wa Kenya Kwanza, aiweta nĩwaendeea na kũthũkũma Akenya ũndũ vaĩlĩte. Aineenea kauntinĩ ya Meru kavindanĩ kala watwaĩĩsya ndambũka kw'o, nĩwaweta kana ngalĩko ya ũlei yendeesye siasa ite na unĩko na vai kĩndũ o na kĩmwe monany'a kwĩ Akenya mekĩte. Mimi nawauliza, wale jamaa wanaweza kushindana na William Ruto na fireman? Hawa wale jamaa wanaweza kushindana na William Ruto na fireman? Kwa hivyo mimi siku ya leo nataka niwaambie, msikubali hawa jamaa kukuja hapa kuongea siasa za ujinga na siasa za kuchochea wananchi. Kila mtu kwanza aongee maendeleo, alafu baadaye aongee siasa. Kindiki nĩwakany'a ngalĩko ya ũlei kũtwaĩĩsya siasa ite na mũũngamo, vala wakũlya Akenya kũendeea na kũkwata mbau President William Ruto. Si Kalonzo Musyoka alikuwa vice president? Kuna siku alikanyanga hapa, si alikuwa vice president wa Kibaki miaka 5? Alikuja hapa Molo akiwa vice president, alileta stima, alileta barabara. Si hata Rigathi alikuwa vice president miaka 2, alikanyanga hapa, alileta chochote? Mimi nataka, kwa sababu hawa wanaume tunaenda kushindana nao next year, siku ya kura ikifika next year August, tukuje hapa Molo. Wewe Kalonzo, sema ile ulileta hapa. Wewe Rigathi, useme ile ulileta hapa. Na mimi fireman, mimi nitajitetea na kazi yangu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni leo si leo? Nimesema wacha tusisumbuane. Tusisumbuane na mambo ya ujinga. Kindiki atwaĩsye ndambũka ya maendeeo isionĩ isu, vala aweta kana makũanĩsya mawatho onthe ala mathanie kũla kwĩ Akenya. We have no option. We must support William Ruto next year. We have no option. We have no option as a community. We must support William Ruto ndio amalize, afanye two term yake, aende retire, aungane na Uhuru Kenyatta, waende retire, alafu namna hii, namna hii, namna hii. Mbonyai baba kuga tabu. Nĩ livoti ya Vilingwa Mũvoo Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo.